kebab sy'n cael y sylw. Falle un pysgod, falle ni ddim yn dueddol o feddwl am kebab. Na dyn, a mae'n ysgafn, a mae'r tywydd wedi bod mor dwym, felly dim lot o olchi lan, dim lot o waith, ysgafn ac yn flasus. Felly mae'r eog gyda fi fan hyn, a dwi wedi dechrau tynnu'r cefen, yr crôn wrtho fe fel yna, trwy jyst gwybod cylledd siarp trwy'r gwylod, sy'n mynd yn bod ar y bwyta hwn, ond dwi ddim yn disgwyl yn bert ar kebab. Felly dyna'r eog fyna wedi paratoi, a wedyn ni wneud y marinad, sinsir a garlleg gyda fi mewn fyna. Dwi'n mynd i ychwanegu blaen ni yma bach o saws soi. Fi wedi defnyddio un tywyll fan hyn. Felly fi ddim eisiau lot o halen yn hwn, achos mae soi wrth gwrs yn hallt iawn. Ond ti'n gallu prynu soi heb lot o halen? A mae hwnna'n ffain fynd. Odi, ond falle gyd i ddim, fel arfer, mae'n lliw fwy ysgafn, mae gyd i ddim cymaint o liw falle. Wedi dod nôl o Canada, rhaid ychwanegu bach o maple, heblaw ni, dod o sugar brown, mae hwnna'n rhoi melystra a bach o liw eto. A wedyn jyst cyfuno'r holl hyn, falle nhw'n i ychwanegu ble mae yma bach o bybur du, dim halen fel wedes i, a dyna gyd i ni'n neud wedyn yw torri yr eog mewn i darnau. Pidwch yn ei nhw rhy fach, wrth gwrs ar sgiwer maen nhw'n gallu cwmpo i ffwrdd wrth bod nhw'n coginio. Felly mewn ar hynna i'r marinad fel yna. Newn ni esgus nawr bod rhain wedi bod mewn ers 20 munud, falle hanner awr, neu dros nos yn ffain. Fe awn nhw'n dywyll. I gael lliw, wrth gwrs. Ond fe awn nhw'n dywyll. Ond dim ond bod chi'n becso am y lliw gormod. Wedyn, sgiwr pren fan hyn, mae rhain yn rhaid da. Yn enwedig os ydy'r plant yn neud rhoi hunain a gyda amrywiaeth o llysiau falle gyda nhw. Llan nhw ddod i enw ar y darn bambŵ na fyna, chi'n gweld? Felly, neud nhw yn unigol. Felly, na gyd i ni'n neud wedyn yw bach o'r eog, a dwi'n dod i bach o lemon. Fi'n siŵr fydd ambell barbecue yn cael ei gynnal dros y penwythnos, cael ei tywydd braf ma'n parhau, felly na syniad gret. Felly dyna fe, fi'n jyst yn cadw hwnna'n syml, jyst yr eog a'r lemon, a beth sydd gen i fan hyn yw bag wedi cael ei wneud allan o ffoil. Newn ni un kebab bach fyna nawr, i ni gael symud mlaen. Chi'n gallu prynu rhain. Mae'r rhain wedi cael ei wneud mas o tin ffoil cadarn iawn, felly mae'n anodd iawn i ddod i twll. Neu, jyst plygwch darn o ffoil lan sawl gwaith fel yna, a wedyn cyn dod i fan y ffwrn, dyn ni'n dod i 2 neu 3 wrth gwrs mewn fan hyn. Ychwanegu bach o'r saws, a wedyn wneud yr ymylon yn sownd iawn. Dyma na gallwn ni fel yna. Heb wrth gwrs gadael i'r sgiwr yna i ddod i twll yn y ffoil. So byddwch yn ofalus. Mae hwnna wedyn yn gallu mynd i'r ffwrn neu ar ben y barbecue. So mae'n stymio un fe, odi fel hwnna. So rydyn hwnna un ochr, achos mae gen i un fan hyn. A da salmon neu eog, sy'n eisiau lot o amser fi'n credu falle bod ni'n dueddol o gor-gwca yna, ynddi ni? Odyn. A wedyn, wrth gwrs, beth dwi wedi gwneud fan hyn nawr, just cyn i chi ddod draw, fe nes i agor y parsel gyda sisiwrn yn daclus, a ddod i fe nôl mewn, just i gael lliwio'r top ychydig bach. A i fynd gyda hwnna, mae gyda fi cwsgwrs fan hyn. Na gyd dwi wedi gwneud yw ychwanegu yr cwsgwrs sych sydd yn dod fel yna, mae fel pacin reis. Ychwanegu dŵr, so os chi'n defnyddio cwpaned o cwsgwrs, cwpaned a hanner o ddŵr berwedig drosto fe. Odi. A wedyn jyst cadwch chi symud e tymud bach fel yna. Falle gwasgad wedyn o lemon i rhoi blas, bach o olew fel hyn. Mae hi'n hadem bach wedi mynd fanna, dyn ni hwnna i ffwrdd. A wedyn, dywyswch eich hoff llysiau, neu bethach salad o'r ardd, papur coch. A dyddi yma, chi'n prynu lot o bacedi o gwsgwrs wedi cael ei wneud lan yn barod gyda rhyw flasau yn dyn nhw. Odi, i ni wrth gwrs fel teulu môr, does byth digon mewn un cartyn bach, maen nhw mor dwt. Felly, fel hyn, chi'n gallu gwneud digon falle am yr wythnos. Neud lot ar nos Sul neu bore dydd Llun, a cadw hwnna wedyn ar gyfer cino pacin bwyd am yr wythnos. Felly, i weini hwn wedyn, na gyd rwy'n ni'n gwneud, yw ychwanegu bach o'r cwsgwrs. Ges ti fwyd neis mas yng Nghanol? Ni'n mynd i wei fel cogi, fethon ni'n cyfle ofyn i ti am y bwyd. Nes i goginio lot yn hynny, o'n i'n teithio cryn dipyn. Felly, oedd hi'n anodd iawn i fwyta mas llawer, ac yn gostus, wrth gwrs, i deulu enfawr fel ni. Mae rhaid i wei bwyd Americanaidd iawn. Lot o burgers a pethach fel yna, lot o bagels a caws meddal ac yn y blaen, ond ar y cyfan yn hyfryd. Y mynydde oedd y peth, chi'n modd? Y golygfeydd a ti'n mynd ac wrth gwrs i weld y fab. Ie, a bach o'r saws dros y top, a dyna ni wedi gorffen. Ti'n gael gweld hyn, wrth gwrs, reit, os na fforc bach i gael i sel? Chi, yn gwmws, ie, na chi. A mae un dam bach wedi cwmpo fan hyn i fi. Eog yn tofi fant yn hyfryd. O, waw. Fe lygo hwnna. Fe lygo'r lemon dy ge, mae'r lemon fel sy'n rhoi rhyw gic bach yma. Mae'r marinad na'n hyfryd. A fi wedi dod i bach o chili yn hwnna, chi'n blasu'r chili, mae hwnna ti bach lle fwy twyr ys i dyfu fan hyn.